Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang khakchangmo yaphai ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu ya bidesi yo tongnai rao no ang siring choungmo khe bo sei. Tai skali yo chung joto pho no social media wo nuhpai ye tong khna, viral ong ye tong ou, MP election souhphainaiha Tripura wo buskang tal wo sing khe. Khe bo MP election ni somoi yo tini candidate kenoi tong ou, MP ni baoh panda wo keha khe ba le chung siplai ye tongmo chini Madam Kriti Singh hing ye chung kupor mai ou, akhe keha khe ba le jang chini mama, bung khe, ang yagra wo achouh tongnai bung khe ba le, mama Rajendra Reang sei. Khe brao kenoi se taoh wo MP candidate ong nai. Khe boro wo, Tripura wo tongnai chini Bru bangma sing Bru taoh wo chung nuhpai ye tong ou. Tini chini baoh panda wo, keha pho no development nal panjra khe no rimai nai pho no kroi. Are khe ong ye tong baoh panda wo chung le taoh wo buskang wo vote ri ma pho, chini baoh panda wo je ham panda ri nai hing ye chaohmai nai no chung le tini yo vote ri ni pho no chounglaipai ye tong ou. Are ong mi, tini, Kriti Singh pho ongthou, jang mama pho no ongthou. Tini ang se jodi MP kaha sing khe, bodei khe ye nrao no development khe rimai nai, khe ye ri nai hing ye chaohnai no no chung le, jepho khaphang thor thor kolipaima tong se taoh wo. Tini duh hing chá ye dui chá dei thanngmo ni tate wo se taoh wo chung uanalaipai ye kripai ye ma tong ou. Tini, election buskang wo chung no phai yag ou, saphai yag ou, himba chung thaoh suh pho khe chung no le yak se bera khuinang thaoh ou. Are ong mi taoh bo MP election phaiphi ha. Taoh sbo no vote ri nai pho si ya ong ye tong baoh panda wo. Tini yo chung vote ri nai se jodi ong ha sing khe, chini Bru jati ni baoh panda wo ham panda tuisa ye tini parliament wo bo kau samaimo, sanai, chini baoh panda nangmo ma no, chini mai marma thuh marma tong hing le si ou, are pho sorkari borkari bu chung saing ya baoh panda wo, rikhouhmai ya ong ye tong baoh panda wo, abo no chini saing marma, chini mai marma no saingkhouh ye rimai naima, abo no se taoh wo chung le vote ri naima baoh panda chung chounglai ye tong ou. Are ong mi, mama jodi se nung, MP yo, election wo ká ye, jodi se nal panda ong thanng sing khe chini Bru ni baoh panda ham panda, patma so parliament wo kau tuisa ye nung khe ye rimai nai, abo no se sisa short khe ye sa ye nini ching yo khnalai chulai ou. Joto no khlum ha, nrao channel no pho khakchangmo yaphai ou. Parliament no member ong ye jodi nrao, asirbad ba nrao ni nangkhruhmo bai parliament no thanngmai khe, Bru bo to obosoi no khe nai, tma tma nang, abo, nangmo gbangma ong nai, aboro bsing pho nangmo 1 number, 2 number, 3 number tongnai, abo, vote pai ye, member ong thanngmai khe, oro nrao ni kau ti bai no, mane Bru rao ni somosya ni kautma, tini kau ni tui ye phongthou, ha ni tui ye phongthou, tre tre development ni tui ye phongthou, chung, pal kheno, samung tanglai naima, abo se parliament no ang no hoih khe ang sa no ma sanai, abo kau no nischoi ang nrao bo ye, nrao Bru bo ye sanai, sudu Bru mangthak ya, tre bo Tripura rajyo ni bo ye pho no sanai, are pho Bru no uklau klái tong bo ye, brao no somosya le gbang. Abo somosya no somadhan khe nai bo ye, tini kau lam, ha no, tre lekha pora, abo rao no ang nischoi ang sanai, asuh jora no ang taoh wo, bo vote buskang wo, joto ni buskang wo, samai ou, san chung. Taoh wo jang mama ni ching yo chung khna ha, tini chini Bru ni baoh panda wo ha nangmo, joto suh ha nangmo ma bung parliament wo bung kau tuisa ye sanai hing ye, taoh wo chini, mama ni khu ching yo chung khna ha, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Are ong ba ye, tini yo taoh wo chung choungthai le bo sei. Tini, parliament wo kau tuisa ye chini Bru ni joto suh ha nangmo kautma thanng ye sakhouhmai nai kroi baoh panda wo se tini yo chung bosuh khe ye, backward ong ye thanng ou, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Tini chini baoh panda wo, chung asa ye songhoihmo brouh se, jini, parliament wo thouh khe saya saya ongpai thanng ba ye se, chini sahka wo le betha khe development mai ya khe chung tola klái ou. Are ong mi taoh mama ni ching yo chung khna ha, bung se jodi chung joto vote ri ye, bung no chung pai ri ye rimai ha sing khe, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Chini je nangmo BADC rao, chini je recognize nangmo joto suh kautma le bung parliament wo thanng ye bahcha ye, bung kau sa nai hing ye, taoh bung yachaoh ou. Are baoh panda wo takhu rao mkhu rao ma rao pha rao nrao ni je choung ye nai di. Tini chung ching chung wo chung khathoilai ya. Tini ben jati no sing khe chung batha khe khathoilai ou. Tini ben jati no khe jesa pho phil chá tong pho chung kauthai pho sa rao ya rao se. Ben jati bai le thungphi ye neglect ye je chá khe te pho chung maha pho sa ya, bara se chung hamsa ye tongnai rao se. Tini sakching saha sing khe chung batha khe saphihlai ye, batha khe tola khe chung nailai ou. Are ba panda wo bo, chung ching chung wo se chung pho tuisalai nai, chung ching chung wo se chung pho asalai nai, chung ching chung wo se chung pho confidence khe chung pho select khe nai se ta khorang khorang ma rao pha rao. Are ba panda wo tini bo aini Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai rao, nrao joto no siring chungmo khe bo se. Nrao bo aini video dei khe ye nrao nijer nai ye choung ye nailai di. Tini thoi ya khosni skang nrao choung nai ye. Tini bo mama no vote ri khe ham panda mai nai de, mai ya de. Tere ben jati no vote ri khe, bengba chini dukho sasti, kosto kolongko maimo ba, bengba jai khe mai nai de, jai khe mai ya de. Judi se jai khe mai sing khebu, je jai khe mai nai no no ri nai. Judi jai khe mai ya sing khe, sidak nuhdak ye tma khe ni warai yo kasing phi tongnai chini jati pho. Are ba panda wo, tini chung sal wai sning balai tong pho, nouhkhong ha wo le, chung ching chung wo le, khuilai mai ya, ta khorang khorang ma rao pha rao. Are ba panda wo ang samchumo khe bo se, boro wo tola wo nrao comment khe di, je nrao khatungmo brouh, candidate kenoi ka ou, Madam Kriti Singh, Madam bai jang mama tong ou. Bo kenoi no parliament wo hoih ye, tini chini jati ni ba panda wo, Bru ni ba panda wo nangmo ba, brao kenoi ye spo le, khakra khe sakhouh mai nai, spo le sakhouh mai yang nai, Bru ni nangmo le spo si nai. Abo no nrao choung ye, tini yo nrao joto no vote ri naima ba panda nrao joto no kabo phim se. Acha, ang tre the sa chung. Acha. Ang joto no kabo chung. Kau baha kau thaha ong khe se jeba potho pho samung le chari mai ou. Are ong ba ye ang joto no san chung, phai di kau baha ong ye chung. Chini nangmo kau no chung parliament pho hing di, boro assembly pho hing di, pa zaga wo no chung tuisa ye kau no kra khe salai no. Khe abo parliament member pho hing di, assembly member pho hing di, abo ni public hoite pho hing di, abo no chung khorang no tuisa naima nang ou, abo no khe nai hing no ang joto no ang kabo chung, phai di kau baha chung onglai na, chini maithai no chung skhouh ye la naima ni baoh ye thanng ong nai hing ye ang joto no kabo phi ou, ong nai hing no asa khe ou. Khakchang ha, nrao joto no tola wo comment khe di, spo no vote ri nai, spo no vote ri ya, bo le nrao nijer choungkhlai lalai di, keha no pho force khe mai ya, je brouh se right tong ou, je sasa khatungmo brouh no vote ri nai. Are ong mi nrao se judi vote ri nai phi pho, jati ni ba panda wo bo bung se tuisa mai nai, chung chini jati wo le chung le bo no se khakhom ma mai ri mai nai, hing ye nrao asamo brouh no vote ri naima ba panda wo, nrao joto no kabo phim se, khakchang ha.